Hola! Today I'm going to be telling you guys the story of the Pepsi Stork en español, so hopefully you enjoy it. El cuento empieza en la fábrica de Pepsi. Obviamente las cigüeñas no crean Pepsi. Entonces, ¿por qué trabaja una cigüeña en la fábrica? Todo comenzó cuando la compañía decidió que quiera una mascota. Y ¿quién mejor para ser la mascota de la Pepsi que alguien que puede entregarlo? Cuando el gerente de la junta dio la idea parecía extraño. Pero si un avestruz puede vender un cigarro, entonces cualquier cosa es posible. La junta estuvo de acuerdo y el gerente fue al rancho de cigüeñas para elegir una mascota. Había muchas cigüeñas para elegir, pero un se destacó, que tenía plumas audaces, piernas musculosas largas y ojos que brillaban más que el sol. El gerente pagó mucho dinero por el perro, pero fue una inversión. El gerente: hoy es su primer día en el trabajo. Quiero que venda este. La cigüeña: compraste un perro de mi calidad para vender eso. ¡Qué degradante! El gerente: estoy seguro de que un perro de su calidad no tendrá dificultades para venderlo entonces. La cigüeña, llena de determinación, fue a vender su primera botella de Pepsi. La cigüeña vio a un niño trabajando en una granja y volvió abajo. La cigüeña: hola, joven, te ves muy cansado. Niño: es cierto, he estado trabajando durante 2 horas, cuidando la granja. La cigüeña: sonidos como pudieras usar un refresco. Niño: ¿por qué debiera confiar en un perro extraño? La cigüeña: no soy un perro extraño, soy la cigüeña de Pepsi. Cada vez que alguien necesita una bebida deliciosa, vengo a su rescate. El niño se rasca la cabeza y saca la lengua en el calor de la tarde mientras la cigüeña lo mira. Niño: bien, voy a comprar su Pepsi. La cigüeña: es maravilloso, no te lamentarlo. El niño puso su mano en su bolsa y sacó $5. Cuando el dulce líquido tocó sus labios, se sintió muy energizado. El niño extendió la parábola de la cigüeña de Pepsi y es un gran éxito. Es por eso que se puede mirar al cielo en un día caluroso y ves una cigüeña valiente que lleva Pepsi. El fin.